Давай, давай, тас. Хара, именно. Вау, мама! Магический купюр. Опять. Бәріне сәлем, қалайсыздар? Сіздермен бірге Динара және менің қасымда Нор Channel. Ассаламу алейкум, достар, қалайсыңдар? Короче, бүгін біздер Free Fire ойын ойнаудары қарай жалғастырып жатырмыз. Бүгін Динара өзінің персонажын көрсететін болады. Давай, көрсет. Менің персонажым дейтін Моко, мынандай нелері бар, бұның ше, нандай, нандай, нандай. Эмоция дейді, эмоциялар получить етіп алғанбыз. Және біз бүгін джекпот айналдыратын боламыз. Бізде 3512 алмазымыз бар. Ура, ура, ура. Нана рейтингке қойық. Баяғы тактикамен біз джекпот айналдырмаз өте көп болды. Біз почти ұмытып қалдық, қалай айналдыру керек екен. Содан кейін достар, құрметті лайк басыларыңызға тіркеліп отырыңыздар. Және де көп тұрсыздар ма, не деген көп десе. Скоро одан да көп алмас пополнение болады. Және соны күтетін болсаңыздар, міндетті түрде арнаға подписаться етіп қойыңыздар. Ал давай. Кеттік, мен мынау АВМ-ді түсіргім келіп жүр көптен бері. Мынау АВМ ба сонда? Иә, мен мынандай бір екеуін айналдырып қойғам, жайлап-жайлап не, мынандай екеуі түсті, потом алмазный джекпот керек емес маған. Мынау XM8 керек. Давай, короче, кеттік, АВМ. Тас-тас түсіруіміз керек. Попытка, не пытка. Бұл АВМ-ді не классы, сіз тасында керек ба? Бұл АВМ тема несі, характеристикасы, урон, перезарядканы жылдамдатады. Патронды зайтатын болсында? Ой, достар, маған патрон болғанда қатып кетеді, бізге осындай фамас түсті. Оны айта қойсай. Фамас түсті, кейс түсті. Не болу мүмкін, мен білмеймін. Оның ішіне дейтін қазір көреміз, ішінде не бар екен білмейміз. О, давай. Достар, содан кейін, если чё, достар, тағы да қандай видео шықсын, жазыңыздар шыққандай, скилл-тест керек па, скилл-тест. Әлі, не, жаңа, достар, содан кейін бізде рульмен видео шықты, қалай, ұнады ма, соны көрмесеңіздер, көріңіздер, Динар руль ба, ше ойнай алмай, қалай соғысқанын көргілеріңізге көріңіздер, иә. Иә, міндетті түрде, так, мынаны айналдырып көрем ау деймін, анау чё-то түспейім деп жатыр ғой. Аха, бір чоттыларды айналдыруымыз керек. Тық-тық-тық. Ооо, дейін десең, спиді ғой, бұл міндетті түрде айналып кету керек қой. Обязательно, ғой. Құлға болмайды. Түсу дегенде білмейді ғой. Басып басында, нау түседі ғой, айналып кетеді. Давай, маған тас керек, чыр-чыр бар. Түспейді ғой. Ай, сайтаналығыр достар, жолымыз болмай жатыр. Алмаздар, фытырлап кете берет. Үсіп кетет қазір, үшін алмазымыздың болмай қалайын деп тұр ғой, қайда кеткен түсінбей қалайын деп тұр ғой. Так, джинсы ойынан айналдырып көрек нау түсіп қалар мұн. Көрші әдемекен, е, баяғы осыған құсайтындар бар еді ғой, е, осындай. Бар едің, е, сондай. Именно соған тоқтап қалу керек қой. Мынандай бір скин түсті. Қараңыздар, итке скин түсті. Маған ол скин керек емес. Мына 49-ға тағы бір рет айналдырып түсеміз ба? Көр айналдырып. Сен негізі не қалайсың, соны айналдырып. Мен вообще XM8 AK дракон, сондай керек маған, дым түспейді. Жоқ, бәрі уақытта хотя бы керек емес маған. АВМ. Давай, АВМ болса, АВМ шықты. Көрейік, достар, АВМ вообще. Я, мынау түсіріп маған. Осы көк кейстен көзімізді ашпайтын сияқтымыз ғой, достар. Сол, давай. Тез. Давай, кішкене болды ғой, қасына келген кезде. Анау жаңағы домалақ түскенде кішкене қызығырақ болатын еді. Оны не істейді? О! О, маймылдың скині. О, сары! Поздравляю! Е, достар, қараңыздар, қандай маймылдың скині. Тема маймылдың скині. Бұны алып қаласайық, маймыл болған кезде вдруг қолдан па. Маймыл, достар, ол гранаттарды қатты лақтырады ғой. Иә, маймыл қатты лақтырады. Сол үшін керек болады. Егер де граната лақтырып ойналғыларыңыз келсе, достар, маймыл алыңыздар. Так, наны забрать на склад. Соны ғана забрать етеміз. Алып кетеміз, қалғанын. Гуляй, Вася, қыламыз. Айналдыр жереміз. Все, болды. Екі попытка мен. Екі попытка. Сұрт тірсең түспейді ғой бол. Бұты ұсыған арналған сияқты, тек қана осылар түсе береді. Сол ғой. Лохотрон ба, бір нәрсе ғой. Так, маған екі тас тағы да біреу түссе граната береді маған дейтін. Ал кейс түсе бір түсіне не болуы мүмкін білмедім. Давай, XM8 ма сияқты ма? Иә, XM8 міне. Сен XM8-мен көп ойнамайсың ғой? XM8 маған ұнайды, алғым келеді. Ұнай ма? Иә. Маған қатты ұнайды. Дейін десе, бекер басып қалдым ау деймін. Петке өтіп кеткен айтам да, е. Өтіп кетеді ғой. Жаңа вообще анаған сарыға түсейін деп отыр еді ғой. Давай, тас. Қара, именно. Уау, маған магический куб берді. Опять. Магический куб. Бұны енді не істейсің? Магический кубты скиндарға ауыстырса болады. Тема скиндарға қазір көрсетемін, соңында айналдырып ауыстырып аламыз. Базару нетушки. Так, тағы да сол түсіп кетсе. Давай.
Той. И қайдағы? Ойлағанымыз түсті. Достар, ойлағанымыз түсті, екінші рет түседі мекен көрейік. Екінші рет түспейді ау. Түсет ау. Жоқ, өліп көтеді. Сүнбейсі ғой, как будто тоқтайтын сияқты. А, болды да, қуанып көлетсін, қайдағы біреуі фұр өте қалады, или біреуі жетпей қала салады ғой. Өтіп көтеді, петтен анаған өтіп көтеді. Нау маған, нау тас керек көбінесе ше, осы тастан примерно 2 ма керек маған. Өші, достар, бізде 2800 алмаз қалды, жаңа 3000-нан көбеді, өші азайып қалды. Басып қасын, тасың да түспей. Тас та жоқ, дым да жоқ, достар, бізге еш нәрсе жоқ бе, есетше. Давай, ұрра! Так, бір тас бар, біз бір тас, қанша тас керек саған? Маған 2 тас, кем дегенде 2 тас, 3 тас керек. 8 алу үшін, ең мощный 8 алу үшін 2 тас керек пе саған сонда? Примерно, ең мощный вообще 7 тас па сондай? 7 тас, бүгін түсірмеймін. Так, нау тас, тас, тас. Железно, тонау, а тонау. Тонағанда страшный тонау ол дейтін, оңай тонау емес. Ақша жоқ, бітті достар. Бітті ақша. Тағы да. Көр, давай. Не бар енді айналдыратын? Нана, тағы да бірет, сосын на магический кубта ауыстыратын боламыз. Оскей, ушкей, көрсет, көрейік ал, достар. Дой. Тоқта, өтіп кетті. Вообще, аняқа өтіп кеткен айтамда, я. Сол ғой. Білейін, достар, енді бізге қандай керемет нәрсе түседі екен бұл жолы, көреміз қазір. Бір тасты қимай қалды. Қайтадан тура жаңағы түсіп атыр. Динара XM8 аламын деп, донат жасаттырып алды бізге. Иә, XM8 алуым керек мен қалайда. Қанша комната бар сенде? Менде комната 25 па сондай. 25 комнатасы бар. Базар жоқ. 25 комната бар. Неужели бағана бері бізге вообще тас? Қайта-қайта осы түсе береді ғой, қойшы. Так, соңғы рет, соңғы рет. Сразу 5 попытка айналдырып тастасай, жүз алпыс алмаз ба? 5 попытка айналдырып тастасай. Давай. Көрейік не болады 5 попытка. Достар, 5 попытка айналдырып жатырмыз. 5 попытканың ішінен нең бар еді басқанда. Бекер басып қалдым, ой, не басып қалдым, байқамай басылды просто ше. Сен басып қалдың. Разница жоқ, бассаң да, баспасаң да ше. Чертеж түсті. Бұндай чертеж қанша керек саған? Чертеж менде қанша керек, көрейікші қазір. Сенде бар ма ше, бұндай алғаның? 3 чертежға мен ауысын алам күшті, бірақ 7 тас керек та, е? Хотя бы нан алсам мен жасылды. Так, мақұл құрсыншы, мен барамда складтан жаңағы магический кубты айналдырам. Айналдырмаймын, ауыстырам. Окей, ауыстырсаң. Ауыстыр. Там спит как всегда, расходники. О, Динара да уже скин, уже аккаунты толық қапты, достар, басында білесіздер ма? Страшный, страшный. Нубопской аккаунт еді, ал қазір дейтін. Страшный нубский еді, ал. Так, мен осы скинға ма, менять етсейм ба, қандай ұлдыкіне ауыстырайым ба? Білген қыздыкін ала берсей. Маған қыздыкі ұнайды, қыздыкін жинаймын мен. Қыздыкін жүрсей сен. Нандай клоунски алсам болады, нандай мужской клоундыкін алсам болады. Нан алайын ба? О, науда тема екен, ә, кәдімгідей. Нау, иә. Мен наусын алғым келген негізі баяғыда. Бұл бар емес. Анау, жоқ, бұрынғы аккаунтында болған, қазір жоқ. Көрші жаңағы бас жағындағылар дерске сияқты. Мен яқты сұны любой скинді ала бересің, бай яқтан тұрасында біреуін сұрасың. Ойбай, ей. Так, нан алсам да болады. Осынап тұр ма? Жаңа бас жағындағылар ше, бірінші тұрғандар мұқты емес пе? Мыналар ұнамай тұр ма? Чөте ешқайсысы. Жарайды, онда жаңа сары болып тұр, сарыны көш, осылай түсті. Вообще сарылардағы жаңағы сөз осы. Ұнама? Осынап тұр ма? Қалай саған? Болып, так себе. Давай, а менят, біз қыздың мынандай скинін ауыстырдық. Тема, тема. Нау скин қалай, достар? Асты жазып кетіңіздер, тема болса, тема деп жазыңыздар. Маған ұнап тұр, достар. Маған да нормально ұнады, күшті. Все, біз магический кубты айналдырдық, тема түсіп кеткен. Енді мәселе бізде қандай план айтып жіберші. Так, ары қарай біз Ака дракон айналдырып көреміз, а? Ака дракончик көрсек көрейік ал, достар. Мен әтие соған... Негізі Аканың лутбоксы 40 алмас тұрады. Мен яқта гильдияның нелерін, жетондарын жинап жүрмін. Ол шақты айналдырып 24 алмазға ауыстыратын боламын. Максимум қанша 216 кетеді, 9-ын ашуға болады екен. Давай. Давай. Рискінем. Осы 9-дан түссе... Окей. Вообще түспейді, ол қырсық әңгіме жоқ. Рас, бұрау, дұны. 1826 қалды. Ака драконды сен вообще түсір алмайтын сияқтысың ғой. Өмір бақи каждый, достар, видеода Ака дракон айналдырамыз, бірақ қанша түспейді.
уже миллион күнге бар негізі, навечно жетет. Ода алмай ақ қойсын. Маған нау керек, осыны айналдырам. Давай, айналдыр, айналдыр. X8 долып ал. Сен маған үстіп айналдырып, айналдырып, сонда түсіріп алдың ба, кәдімгідей? Саған айналдырғанда мен мынандай тас түсірдім ау деймін. Оған видео жазылды. А жоқ, саған чертеж керек болған, чертеж айналдырған. Мың бір деп алмазға. Нақтан инкубаторда шанс көбірек мынандай тас түсуге. Осы жақтан тас түсіреміз ба? Тас қаяқта көбірек түсірсе болады. Мынау мына мен екеуісін осы жақтан түсірдім ғой. Ан жақта тас біреу ақ сондықтан. Көр, ең ал Динараның тактикасын, тас түсе ма, түспей ма, қазір анықтайтын боламыз. Түспейді, конечно. 160 па? Давай, 160-ты көр. 160-тан түсші по-вроски. Жоқ, түскен жоқ, окей. Енді көрі, окей. Окей. Ой-ой. Йо-мо-йо. Мама-мия, все будет хайтуге. Сіз алып салмас, просто далаға дым жоқ. Мә, жаңа 3000 қанша алмас салдық білейін. Айтпаш. Қанша 10000 теңгеге жетеді оны салу үшін базар өне. Айтпай. Исон бір... Давай! Так, тағы да бір рет осын айналдық көреміз, а? Көр, давай саған қанша керек. Так, маған болдан керек үшеу, хотя бы нан алу керек қой маған. Давай сон алу онда. Давай. Та бір тас түсе, Динара жаңағы екінші тұрған ал алады екен, ал көрейік. Давай. Күтеміз. Ура! Все, болды. Бізде бәрі бар, целіміз орындалды, армандаған армандар үстіп орындалады екен. Короче, мынаны алатын болдық, біз 55 тас түсіреміз ба десең. Болды, қой шақсын. Так, мен осы X8 жақсы. Мың алмас қалсын, мың алмасқа келесі новый нәрсе шықса, қолданамыз. Қалай негіз жалпы достар? Тема, экипировать етеріміз. Ладно, достар, чё, енді істейміз? Қандай план? Дальше қандай план? АВМ түсіру керек. Давай. До конца. До конца, хочу. Түсіргім келіп жатыр мен өте. Көр, давай, сразу бесеу айналдыш. Бірақ спиді ғой бұл. Давай, бесеу 79, давай. Кет. О, тас! Біреу, тағы да біреу. Шықпай деғай. Так, тас түсті. Менде тема граната бар, если чё, обращайтесь десеңе. Менде нандай граната бар, достар. Бүгін поздравляю. Не нау көзің бір шықтылады, о? Хадокен. Хадокен, короче. Очень редкий вещь. Экипировать көреміз. Street Fighter деген обновление шықты, достар. Street Fighter деген ойынды білесіздер ма? Компьютерде жазап ойнаса болады, содан видео түсіргенімізді қалайсыздар ма? Тура Mortal Kombat сияқты ойындардың бірі Street Fighter деген баяғыда ойнаған болады. Астына комментарияға жазып кетіңіздер, давай түсіріп соңына деп. Бесеу айналдыр сразу. Давай, ура, тағы бір тас керек. Хотя бы. Бірақ тас қалды. 9:30-дан түсу керек енді. Эй, сәлек қалды. Эй, блин. Жаааа. Кішкен ғамеді, ой! Миллиметраж. Наконец-то! Ну, конец-то! Бізде енді АВМ бар. Короче, бүкіл алмазды құртып, алғанымыз. Осы АВМ оңбаған. Поздравляем, 10 жыл болды отқанымыз. Тура, неге құсайтшын, ауша двустолкаға ма, бірден сеге құсайтты. Я знаю, АВМ деп ешкім айта алмайды. Экипировать етереміз. Все, достар, ура! Бүкіл алмазымызды сол оңбаған АВМ-ға құрттық. Бізде осындай видео болды. Ақан қарасыңыздар, достар, 61 күнге бар ғой менде дейтін. Йо, майо, 2 айға бар ма? 2 айға бар. 2 айдан кен айналдырасың, қорықпа. 2 айдан кен Ака Дракон түсіресің. Все, ана АВМ көрсеттерейін, аңғараңыздар. Мені АВМ! Осындай бізде АВМ бар. Тема. Эмоция көрсеттерейін ба, напоследік сіздерге. Қандай новыйдан түскен ба? Бізден андай бір эмоция бар, новыйдан түскен, сосын андай бар. Рөлі керу атқан жоқ, бізді просто че. Одан кейін мынандай бар. Че, оның бәрі көріп қойдық қой жаңа видеоның басында. Короче, достар, осымен біздің видеомыз соңына жақындап келатыр. Видеоны аса лайк басып, комментария жазып, міндетті түрде арнаға подписация етіп қойыңыздар. Алдағы уақытта тема, джекпот, мекпоттар айналдыратын болымыз. Алдағы видеоны, достар, осымен біздің видеомыз